au plus profond de ses molécules, l'eau a cette beauté rassurante qui fait que les noirs démons reculent devant cette eau calme qui enchante. Même lorsque ses lèvres écument, crachant violemment toute sa haine, même lorsque ses entrailles fument, vomissant la chaleur de ses peines, l'eau sert et confortée sous son sein, avec un calme si maternel, les pleurs des enfants et des lutins et leur offre des baisers de miel. Car l'eau renferme dans ses poumons un souffle féminin déferlant depuis les sommets de l'Élotion jusque dans les arcanes du temps. Sur l'eau, dans l'eau résonne le son d'une voyelle féminine, cerclée de perfection. Elle rassemble en son cœur une beauté emplie de contradictions, car son centre est le point exact où se rencontrent la violence des torrents et le calme apaisant des étangs, la virilité de l'océan et l'ambiguïté féminine des mers, la chaleur des geysers et le froid tranchant des banquises, le bleu marine des fonds océaniques et l'azur de la pluie aux reflets prophétiques. L'eau est cette douce tendresse, pointée sur un sein qu'on caresse, et la parfaite transparence d'un ciel à l'horizon immense. Pourtant, lorsque son rire se vide, on y puise des larmes acides. Une goutte d'eau naissant tout doucement au creux d'une source. Une goutte d'eau dans le filet d'un ruisseau étincelant dans l'aurore. Une goutte d'eau lavant avec soin le duvet de tes seins. Une goutte d'eau perdue dans le déluge où se perdent les mots. Une goutte d'eau embrassant l'océan sous la bise des vents. Une goutte d'eau dans le ventre d'un torrent s'arrachant à la terre. Une goutte d'eau goûtant d'une fontaine pour abreuver tes lèvres fines. Une goutte d'eau éclairée par les étoiles dans un lac endormi. Une goutte d'eau en fumée de brume à la surface matinale d'un étang. Une goutte d'eau salée comme la mer, amère comme la guerre. Une goutte d'eau s'évaporant dans le ciel par crainte des rivières. Une goutte d'eau transparente et limpide comme un flocon nuageux. Une goutte d'eau vient de rouler, belle, triste et heureuse, sur la joue dorée d'une lune. Et l'on plonge dans l'eau comme dans un poème, s'élevant au-dessus des nuages du temps qui brouillent les regards inévitablement. On plonge dans l'eau sans sa propre ombre même. On plonge soulagé puisque dans l'eau on sème tous les sombres soupirs qui pèsent trop souvent sur l'air sec quotidien pour rêver doucement d'une force infinie à la fille qu'on aime. L'eau voit cet orgueil qui ensable le désert à se retrouver seul dans un temps qui se perd. Mais l'eau vive a besoin que ses gouttes inondent la peau nue de son cœur, oubliant tout orgueil qui pourrait empêcher la poésie du monde de noyer sous son sein
sa rime et ses écueils. L'eau ne supporte pas les barricades, ni les frontières masquant l'horizon. Comme l'air, l'eau boit à pleine rasade l'infini dont elle connaît le nom, de chaque goutte et de chaque reflet. Comme l'air, elle ne laisse jamais endiguer ses désirs de liberté. L'eau déteste les instants qui s'allongent et dont on attend sans cesse la fin. Comme le feu, l'eau coule dans un songe pour naître d'une étincelle qui tient à jouer sa vie comme au premier jour. Comme le feu, elle brûle toujours d'un éclair embrasant l'éternité. L'eau a cette force des éléments qui ont su se détacher de la terre, de son espace emprisonné du temps. L'eau est une rêverie qu'on espère. Avant de courir dans la fureur des torrents, l'eau des sources se marie à l'or du soleil. Elle rêve d'un lac endormi qui ne voudrait se réveiller avant d'avoir touché le ciel. Sans un mot, l'eau chante déjà la symphonie des larmes qui coulent à breuver les montagnes pour que l'océan ne connaisse jamais le désespoir des déserts. Puis l'eau oublie, elle oublie le murmure du silence, elle oublie le charme des lacs, la saveur parfumée des lunes, et la fluidité des sources transparentes. L'eau coule et rien ne l'arrête de couler, ni le flamboiement du soleil, ni les cris des mouettes au-dessus des mers. L'eau coule et se nourrit d'éloges sur la vigueur de son courant. L'eau coule tant, si vite, qu'elle oublie de s'écouter couler, et se repose enfin. Elle rêve à nouveau de flotter dans le bleu du ciel. Elle embrasse à nouveau les gouttes aquafiles qui caressent son corps. Sagement, elle prie devant la nuit les nuages floconneux qui lui ont offert la vie. Elle respire tendrement, doucement, les paires d'oxygène qui l'ont rendue à la mer. Elle écoute enfin ce chant des sources qui berçait ses rêves d'enfance et savait déjà s'accorder avec la virtuosité du vent de l'or fleurissant de la solitude. Lorsqu'elle s'est suffisamment souvenue de ces instants de rêverie profonde, où les vagues avaient cette émotion cosmique, désirant séduire les poèmes, pour soulager leurs cicatrices, l'eau sème à nouveau d'une nouvelle naissance et redevient eau.